Partners. Y por último, al diaton featured singer. Cosa va la historia di suyo para este tarde, para con el mga fans di Rod Stewart. Na report di Anton Perez. Report del Pueblo. Roderick David Stewart, o mas conocen a nombre Rod Stewart. Ya nace iya en Grandana, London. Si Rod Stewart, el uno del mga best-selling artist of all time. Más o menos 100 million records worldwide el ya puede vender. Ya tiene 6 consecutive number one albums na UK. 62 UK hit singles. Incluido ya el 31 singles que aginda na top 10. Tiene también le 16 top 10 singles na US y 4 número 1 na Billboard 100. Del año 2007, ya recibile el CBE Award na Buckingham Palace for Services to Good Music. ¿Cuántos banda ya ya pasa si Rod Stewart? Como el The Jeff Beck Group, Faces, The Dimensions, y Long John Baldry. Del agosto 1964, ya firma le contrata para na solo contract. Iyang release el de suyo first single, el Good Morning Little School Girls. Sometimes I don't know why. Sometimes I don't know why. Why do the world? Why do the world to do? Well, I don't wanna hurt your feelings or even get mad at you. ¿Cuántos mga kansyon ni Rod Stewart como el I Don't Wanna Talk About It, I don't wanna talk about it. How you broke my heart. Oh yeah. If I stay here just a little bit longer. Have I Told You Lately, Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Y el Some Guys Have All the Luck, Some guys have all the luck. Some guys have all the pain. Some guys get all the breaks. Some guys do nothing but complain. Del año 2008 ya reconoce con él el Billboard Magazine, el ika 17 most successful artist on the Billboard Hot 100, all-time top artist. When I Mga bisinos, amo galdiaton featured artist para este dia. Si Kerry Ucedes uwi mas del mga kansyon di Rod Stewart. Mang-tune in lang na E105.9 News FM. Anton Perez, imidya mo. Report del Pueblo.